Bene agataus a s'atobiu cun s'informatzioni in sardu de Noas, bieus ite novas in die de oi, dexiotu argiolas dusumiledexiotu. Circa de bociri sa mulleri a corpus de arruncili. At afracau s'ex pobidda in pratza in Sant'Antiogu a corpus de arruncili. Sa vìtima, ferta, est istètia betia illuegus a che su prontu socorsu de su spidali de Carbònia e iat essi mali cumbinara. S'òmini no at curtu a sferrai atras tocaras poita ca sa genti s'est ghetara in amparu a sa fèmina aguantendi istesiau s'afracadori. In su logu funt aprolliaus deretus is carabinieris de sa cumpangia de Santu Antiogu. Portovesme, chini lurdara pagara. Chini lurdara pagara est s'iscrita chi aparat su striscioni apicau in sa frontera de su Palàtziu de Giustìtzia de Casteddu. Dd'ant postu is rapresentantis de is trumas e de is assòcius chi si funt costituius parte civile in abetu de sa sentèntzia de su processu chi at printzipiau ariseu a mengianu a che su tribunale contras de is magioris de Euroalluminia, s'asienda de Portescusi chi produsiat allumìniu e chi immoi est serrara mancai siat interessara de un'operatzioni de annoamentu. Is ludus arrùbius a su centru de sa cuntierra e s'incurpa noa stupada su dixannoi de maju in fatu. Non ddoi at su perìculu de incuinamentu sceti, ma s'apostivigat su disastru ambientali belle acuntèssiu. S'aconciamentu decìdiu de su PM Marco Cocco ipotizat unu reau prus mannu e tempus de prescritzionis ismanniaus. A giudìtziu is majoris de s'asienda, s'amministratori delegau Vincenzo Rosino, de sessantasesi annus de Portici, Napoli, e su diretori de sa fàbrica Nicola Candeloro, de sessantacinc'annus, de Francavilla a Mare. Intre is de sa parti civili ddoi funt noi biventis de su Sulcis, massajus, sa Confederatzioni Sindacali Sarda, su WWF e atras personis medas agiuradas dae s'abogau Riccardo Schirò. Trexentu in pratza po sa paga, sindacaus atònomus contras de sa Regioni, tenit sa nexi de su dèpidu. Sa cunfirma de sa cunventzioni regionali cun s'Aias, su gastu de s'assòciu de is cuotas sociali po manu de is comunus e su traballu giai fatu me in su dusumiladixiaseti dusumilidexiotu po manu de ATS. Infine, su dinari seguru po is pagas ancora oi a pagai, dexi mesis de paga. Custas is chèscias chi ant betiu is traballadoris in istrada, torra a in antis de su Palàtziu de sa de su Consillu regionali, suta de sa ghia de sa Cunfederatzioni Sindacali Sarda, cun UGL, Fials, ISA e Confintesa. In prus ddoi at finas su contentziosu a pitzus de is ASL bècias e Alberto Littarru de su Comitau Sintzillu de is Traballadoris at nuntziau chi sa chènscia at a sighiri finas chi no eus a biri is bonìficus de s'ATS a s'Aias. Is sindacaus strumbulant s'assessori a sa Sanidadi Arru po chi pongat a assecutai sa resolutzioni de sa Cummissioni de su doixi de argiolas chi ddu impignat a imperai cali chi siat aina po firmai is provedimentus chi pertocant Aias in s'abetu de un'averiguada a pitzus de is crèditus cumprius de su sòtziu. S'amparu de sa particularidadi de sa cibudda santuannesa, s'Àula de su Consillu de Arruga Roma at a arriciri, cenàbura, printzipiendi de cincus de merì, un'atòbiu po arrexonai a pitzus de su nascimentu de sa comunidadi de amparu de sa biodiversità, eus a nai particularidadi, de sa cibudda de Santu Giuanni Suèrgiu. A pustis de s'abertura e is saludus de sa sìndiga Elvira Usai, s'at a chistionai a pitzus de su progetu guvernau de sa lei regionali otu austu dusumilecatòrdixi nùmeru seixi. Ant essi cumpartzius finas sa botza de s'istatutu e s'àutu de costitutzioni de sa comunidadi chi punnat a s'amparu e a su profetu de su prodùsiu agrìculu. Sulky Festival printzìpiat crasi dixannoi de argiolas, in pratza De Gasperi a is oto e mesu de merì, s'arressigna polièdrica chi betit in Sant'Antiogu unu biaxu mannu de ispetàculus avaloraus de cultura. Inghitzant i Musicanti di Brema cun un'ispetàculu laboratòriu incarau a is pipius peri s'arrastu de is fàulas de Grimm chi at a trasinai is spetatoreddus furriendiddus a protagonistas in s'iscena. A sighiri, facioras a is dexi e mesu, at essi s'ora de Taiko no Koe, sa boxi de is tamburus, ispetàculu musicali ghiau de su maistru Kurumaya Masaki. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Noas, s'intendeus illuegus in Canali Coranta.